Allinchamusqachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqipanakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runas t'oqpa Andú nisqata imarayku paykuna wicharichimunku askha mosoq videos kanalninman chayman uj videon qhawarikusun kunan p'unchay. Chantapis mañariykichisman qankuna riqsinkichis chay kay t'oqpa Andú nisqata qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista hinallatataq mañariyman kay wawqis kay suyu Perumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta chayman hina riqsisun astawan kay t'oqpa Andú nisqata. Kunan p'unchay uyarikusun kay taki chichas sureñas nisqata, chichas kanman qhichwapi aqha, qulla aqha nisunman, chayta uyarikusun. Ichapis ma chay niy munanchu Perú llaqtapi chayman hina nimunkuman, noqa yachasqayta rimarishani kaypi. Kunan rimarisaq kastilla qallupi tukuy runamasisninchista chayman hina yachanankupaq ima niy munanchus kay taki. Kunan chantapis saqerisaq qhelqasqata pichus chaskikunku kay kanalpi, pichus chaskis apachimuwanku chayman hina hap'ichisaq ganchuwanpis hina kay caja comentarios nikun chaypi sutisninta qhawarinkichisman ñawirinkichisman chayman hinataq sutiykichis rikuspa qhelqarimuychis. Kunan kastilla qallupi qallarisaq rimariyta. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Andú. Ellos han subido varios vídeos a su canal, como está fuera de YouTube y fuera de todas las redes sociales. No he ido reaccionando vídeos nuevos, no solamente de Andú, sino de muchos otros grupos que, como ustedes saben, poco a poco se tiene que reaccionar y al mismo tiempo ustedes vayan viendo los vídeos nuevos de los artistas. También pedir a todos los hermanos peruanos que comenten, así también a otras personas que conocen al grupo Andú, para ir conociendo de dónde son, cómo han empezado, todo lo que ustedes sepan en general, así iremos conociendo a este grupo. La canción que vamos a escuchar es Chichas Sureñas. Chichas, saben que en Bolivia es un procesado de maíz que se dice aja en quechua. Y chichas sureñas sería colla aja. No sé si se quiere referir a eso, no lo sé, ya veremos viendo el vídeo. Al mismo tiempo decir también a todas aquellas personas que se han suscrito, que me han enviado mensajes, les doy las gracias y les envío un gran saludo. Como también iré mencionando sus nombres en la caja de comentarios, dejaré anclado para aquellas personas que vayan viendo su nombre, comenten. Así vamos a ir interactuando y también no se olviden de comentar de la canción para seguir, no sé, tratando de ver qué es lo que quieren decirnos los artistas. Ahora sí, empecemos a ver el vídeo. David Valdés. ¿Cómo dice? Somos Andú. Ya sé por qué le han puesto chichas sureñas, porque son cumbia chichas. Hace mucho tiempo que no escuchaba una cumbia chicha y menos esta canción, porque esta canción ha sonado en muchas partes de Sudamérica y al mismo tiempo decir que muchos grupos de Sudamérica han ido cantando, poniéndole su, ¿cómo le puedo decir?, su esencia personal de cada grupo. Ustedes ya saben, comenten. Noqanini llaqtamasis yachaniña imaraykuchus churanku kay suti Kolla Aqhas nisqata, imarayku kay takiy cumbia sutikun, cumbia chicha, imarayku unay uyarikuq noqa 12 watay kasaqtiy uyarirqaniña kay takiy, kunan yuyarisani uyarispa. Chantapis niyman kay takiy askha t'uqpas, t'uqpa nisuma takiy t'uqpas takirirqanku, mana Perullapichu, sino Bolivia, Argentina, wakin suyuspiwan takirirqanku. Kunan qankuna yuyarinkichis chay qillqarimuychis imatachus yuyarikunkichis kay takiy uyarispa. Kunan uyarinallapuniya. No me vuelvo a enamorar para sufrir, no me vuelvo a enamorar menos de ti. Yo de ti me enamoré y te creí, pero amarte justo a tiempo me salí. Y ahora que todo pasó, tú estás con él, yo solo estoy. Gracias a Dios pude salir y ahora canto y soy feliz. Y ahora que todo pasó, tú estás con él, yo solo estoy. Gracias a Dios pude salir y ahora canto y soy feliz. ¿Cuántas personas han decidido no enamorarse? Muchas veces las canciones nacen de un desamor. Ustedes saben muy bien. Espero de corazón que esa decisión solamente haya sido temporal, porque el amor es bonito, así que enamórense, no tengan miedo. No ganini llaqta masisqa, maskhasunachus kay takiypi nin, manaña munakusaqchu ni pitapis nin. Maskhasunachus hinata nin, imarayku ichapis wasancharpanku, ichapis warmin manaña munankuchu paykunawan kayta. Chayman hina ninku, manaña ni pitapis munasaqchu, ama hina qhipakuychikchu, qankuna munakunaykichis tiyan huk warmita huk qharita, imagina ñawpaqman rinaykichis tiyan munakuyankunan uyarinallapuniya. Tómate vida, tómate vida. Así, así, así. ¿Cómo dice? A bailar, como antes, mover el esqueleto. No dejen oxidar ese esqueleto, sigan bailando. Alguna llaqta más chay. Tullusniykichis ama t'uruyayachunchu, tusirkuyaychispuni. Te imagina kusisqa uyarisun kay takiyta. No me vuelvo a enamorar para sufrir. No me vuelvo a enamorar menos de ti. Yo de ti me enamoré y te creí, pero amarte justo a tiempo me salí. Y ahora que todo pasó, tú estás con él, yo solo estoy. Gracias a Dios pude salir y ahora canto y soy feliz. Y ahora que todo pasó, tú estás con él, yo solo estoy. Gracias a Dios pude salir y ahora canto y soy feliz. ¿Cuántas personas han dicho eso? Olvídense, sigan adelante con el amor. El amor es bonito. Ama uyariychischu ni pitapis, sunquykichis saniakuychis, iriachichis, ñawpaqman riychis munakuywan. Chayta noqa niyman, uyarinallapunia kusikuspa. Somos amor. Charex chichas sureñas, imarayku askha cumbias takiremunqanku uyarinanchispaq, ichapis qankuna yuyarinkichis astawan imanispachus takimunqanku. Lo que digo, chichas sureñas, son cumbias consecutivas que van a ir cantando. Si ustedes se recuerdan de algunas, comenten qué recuerdos les traen. A mí simplemente años maravillosos de donde yo iba a bailar. Por esos ojitos negros, mi amor, mi vida yo te puedo dar. Por esos ojitos negros, mi amor, mi vida yo te puedo dar. Ni tu mirada, ni tu sonrisa, no, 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 no podré olvidar. Ni tu mirada, ni tu sonrisa, no. no, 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 no podré olvidar. Por esos ojitos negros, mi amor, mi vida yo te puedo dar. Por esos ojitos negros, mi amor, mi vida yo te puedo dar. Ni tu mirada, ni tu sonrisa, no, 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 no podré olvidar. Ni tu mirada, ni tu sonrisa, no, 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 no podré olvidar. ¿Cuántos de ustedes pueden decir que el amor es físico? ¿O cuántas personas de ustedes pueden decir que el amor se construye? ¿Cuántas personas de ustedes se puede decir que el amor es ciego? No lo sé, ustedes opinen. Porque para mí lo que más vale son las emociones, los valores, los sentimientos que uno puede ofrecer en el largo de una relación. Porque el físico se puede construir haciendo ejercicios y todo. Hoy en día mucho más con las operaciones. ¿Ustedes qué dicen? Opinen, opinen. No ganen ni llaqtamasis. Kay takipi niña wisniki qhawarispa munakuykimani, chanta no ganini maskha runata qankunamanta munakukichis imaynachus ukhun kasqanta ichapas wakinkuna mana munakunkuchu chaymanta, wakinkuna munakunku imaynatachus llank'anku, imatachus ruwanku, chayman hina munanakunku, Qankuna nimuycha kunan uyarinallapuni. Baila, baila, baila. Así, así, así. Suena. Guapas mujeres vemos en el vídeo, ¿eh? Hay que saber apreciar también la belleza, así seas mujer o hombre, se aprecia. Por esos ojitos negros, mi amor, mi vida yo te puedo dar. Ni tu mirada, ni tu sonrisa, no, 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 no podré olvidar. Ni tu mirada, ni tu sonrisa, no, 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 no podré olvidar. ¿Cómo? ¿Se han dado cuenta que las canciones de amor siempre es dedicado a una mujer? ¿Por qué no podemos hablar también de los hombres? Ya es otro tema, ¿no? A ver, opinen ustedes. No ganini llaqtamas qankuna uyarispa kay takikunasta, tukuy takikunas munakuymanta warmillamantapuni rimarinku. Imarayku mana qhariman uj takiy ruwankuchu, chayman hina rimarisunman. Qankuna imatan t'ukunkichis sumaykichispi nimuycha, kunan uyarikunallapuni. A las discotecas antiguas, pero los ojos llenos de luces. Tarde te conocí, y en esa tarde me enamoré de tus ojitos como el carbón, me han robado el corazón. Somos tú. ¿Cuántos de ustedes se han casado con estas canciones? Porque estas canciones sonaron mucho, ¿eh? Más qankunaman sawarakunkichis kay takikunawan, imarayku askha uyarikurqa unay matrimoniospi, bautizospi, prestespi, tukuy imaspi, qankuna nimuycha. Así, así, ajina, ajina. Busco una perla en el coral para llevarle a mi amada, no sabe cuánto la quiero. Para llevarle a mi amada, no sabe cuánto la quiero. Es la primera vez que escucho esa cumbia, muy bonita. Busco una isla en alta mar, al fondo del mar bajaré. Conchita, dame una perla para llevarle a mi amada. Conchita, dame una perla para llevarle a mi amada. Así. Así. Muy bonita, por cierto, ¿eh? Ancha sumaq kaytaki mana noqa uyarirqanichu kunan uyarisani, ¿eh? Ay, sirenita, cuánto te quiero. Eres luz de mi vida, razón de mi existir. Chayta ninaykichis tiyan warmiykichista munakunkichis chay. Mana munakunkichis chay ama niychischu, ama ningrisninta kusichiychischu, ni sonqonkutapis. Le digo, si ustedes aman a sus mujeres pueden dedicar estas canciones, porque es romántica, pero no dediquen a otras personas que no quieren, porque van a lastimar sus corazones. Simplemente eso. Vamos a seguir. Ay, sirenita, cuánto te quiero, eres luz de mi vida, razón de mi existir. ¿Cómo? ¡Ey, ey! ¡Ey, ey! Así, así. Sírvete hielo, sírvete hielo. Yo creo que estas cumbias no van a pasar así por así, ¿eh? Siempre van a volver, porque son parte de nuestra cultura. Son parte de nuestra cultura, son parte de muchas generaciones, se puede decir, porque se siguen escuchando. No sé, ¿ustedes qué opinan? Noqa nini llaqtamas kay taki mana hina qunqasunchu imarayku sapa kuti uyarisun chantapis huch'uy kashaqta uyararqani, kunan hatun kashaspa uyarini, viejuyaspapis uyarillasaqta, chayman hina mana qunqasunchu, chayta nirini kunan uyarinallapuniya. A ver, imapichus tukukunqa. Ah, man, chaypi tukukun. Qankuna qhawarimunkichisman canalninpi, noqa k'aytuta hina saqesqa qankuna rinaykichispa canalninman, qhawarimuychis, chantapis suscribikuychis, qillqariychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni kay hina takiy runasta, t'uqpa runas nisunman, t'uqpa takiy runas nisunman, imarayku paykuna llank'anku kay takiyninkuwan, chayman hina kusichiwanchis, chayman hina noqanchis tusurikunchis kay takiykunaswan. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis waj videopi tinkusun. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal de Andú para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a los grupos. Y no se olviden, más que todo, no se olviden, eso siempre les pido yo, que se suscriban. Es importante, aparte de suscribirse, es importante ver los vídeos, porque solamente así con los views van a poder llegar a más gente, porque cuando en YouTube tiene más views es cuando más la gente va viendo, porque les sugiere YouTube. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente, que lo disfruten la reacción.